Хакас телевидениезінің кӧзідіглерін республикадағы чонға региондағы телерадио палғалыс кіні читірче. 2010 чылда ол федеральнай программаҷа саннығ телевидениені чуртасха киріп пастаан. Хазна кӧстее хоостыра Хакасияда 88 станция пӱдіріл парған. Амды оларны пастыра федеральнай 20 программа тикке кӧзіділче. Андағ чахсы оңдайнаң 222 аалның чоны тузаланча. Телевидениенің аналог оңдайы регионда 3 июньда саңай тохтадыл парар. Алызығларға тимнегліг тоғыс азынада апарылған, чонға искіріглер иділген. Амды чарлаан тус чит килді. 3 июньнең сығара неделя, 10 числоға читіре, экранда полар информационный заставка тіпчебіс, анда будет пазох полар, если сірер маңнанмазар, кӧрчезер пу заставканы, то сірер маңнанмазар цифровой телевидениеге тимненерге маңнанмазар. Аннаңар сірерге надо или приставка аларға, или телевизорны аларға кирек. Вот анда заставка пір неделя полар, анаң 10 числода піс саңай ӱзӱрібізербіс ол передатчиктарны аналоговый. Саннығ телевидение республикада 46 аал хабылбин халған. Че андағы даа чон чуртастаң халбас. Оларға спутник пастыра тудар оңдай кӧрілче. Кӧріл парған, что олар, хайди тіпче, непосредственно спутниковый приём же. Спутниковый там программалар тудар киректер олар. Анда ол открытый каналлар олар. Анда ол пістің программалар, сірернің программа, ол анда спутникте олар. Оларға надо спутниковый, хайди пістің чонда тіпчелер, тарелка тіпчелер, я. Спутниковый тарелкалар кирек. Телевидение кӧзідіглерін чонға читірҷең пірігістің тоғынҷылары аалларда удаа полчалар. Олам на алызығлар кирілчеткен туста станциялар тиріглер тоғызын, чонның наа оңдайларға тимненізін кӧріп паалапчалар. Оларның танығларына пӱӱн Хакасия саннығ телевидениені кӧрерге тимде. Спутник антенналары даа кӧп тоғасча.